Tukum Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, ni khatna tentan hong zosak tua Topa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte in ah bangbang i gel zongin ah a tangtungsak pen Pasian hi a, tuni in ah hun manpha hong pia in, ama kammalte zak theih nading, ama kammalte sun a sin theih nading hun hoih hun pha hong pia tua Topa Pasian pahtawina khempeuh tang hen la, i biak Pasian tungah lungdam kohna in khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi kua tungah? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. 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 Amen. Topa hoih hi ka nasepna, ka sangkahna, ka inn omna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Topa hoih hi online pan a kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Lai Siangtho simna nei ni. Isaiah 61-na ah, Topa hangin nakpitakin lungdamin ka diang ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh zipipa puan hoih tawh kizemin, mothaknu suang manpha tawh a kizep mah bangin, amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin, thuman puanpi tawh kei hong tuam hi. Halleluiah. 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 Jesu kong cih ciangin ah pawlkhatten, lamten, vekin ah deih na ci un la, Satan kong cih ciang deih lo, deih lo cih ciangin ah hih ci lo dingin ah hih ci ding ding maw. Khat, nih, thum. Jesu, Jesu. Deih, deih, deih. Jesu, Jesu. Deih, deih, deih. Satan, Satan. Deih lo, deih lo. Satan, Satan. Deih lo, deih lo, deih lo. Hauhna, hauhna. Deih, deih, deih. Cidamna, cidamna. Deih, deih, deih. Mapaina, mapaina. Deih, deih, deih. Pawlpi khantohna, pawlpi khantohna. Deih, deih, deih. Halleluiah. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni tak hun manpha nong piak bek hi loin, sun hun sung tawntung zong nangmah kammalte na tate tungah a nong vak khin na hih man lungdamna kong ko uh hi. Tuni takin zong Topa aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, na tate sungah na hong semin, mun kong pia uh hi. Hun kong pia uh hi. Nangmah inntek hong hi in, nangmah thuneipa hong hi in. Tuni takin ah Topa Pasian, nangmah min phat nadingte hi zongin, na kammal ka zak ding khempeuhte uh a za ding pilte tungah Topa nangman hong kihongsak ngiat ta in. Na khaici-te hong tuh in, nangmah hoihna thuk zaw in musak in. Nangmah min phatnate sungah nang ompihnate a thuk zaw zai zaw in nong muhsak dingin le, tuni a hong tungsa na tate hi zongin, hong pai lai na tate hi zongin ah, a vekin a kibangin thupha hong pia in. Ka Topa Jesu min tawh ka hun khempeuh hong ngap ung ei, kong biak Topa Pasian. Amen. Aw, khatvei i mitte suak lai ni maw? Khuh siangthote lamto in ah tua i Topa phatna nei ni. Hong koih ung, a sang penpen munah nang in siampit lian penpen pa men hong koih ung, hong koih ung. Na khempeuh sang a sang Amen. Halleluiah. A sang penpen na mun tawh a kilawm den tua i Topa phat khawmna nei ziahziah ni maw. Khut le khe iksik het lo in maw, i damnate. Thuman Pasian kikhel ngei lo Topa. Thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kidang to nang bang Pasian om lo. Na Ci bang om ngei kei. Eite huihpi, guahpi, nang le nang sungah maw, nang le na lawmpa, na lawmnu, na tate na innkuan sungah maw, tua teng zawhpih thei ding tua i Topa nei hi hang. Amen. Aman eite hong taisan ngei lo hi. Amen. Eite a ding amah zakai ngei ngei lo hi. Amen. Tua i Topa hoihna phat lai ni. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le teng ding hong guan Topa hi. Sil le teng ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong nuisak Topa, a nong nuisak. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, khat vei na. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le teng ding ka tangsam lo nong pia Topa. Sil le teng ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong luisak maw Topa. Gilkial nong koih ngei lo nangmah na hi. Nong cingsak hi. Topa hi zah kei nong phawk hi. Topa hi zah kei nong phawk hi. Kei lel lel kuang ka hi a maw? Hong nong a tawh kidim ngan lel mai ngei Topa. Nunung itna, mi muh thupha hang bek hi kei. Mi muh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan kei. Na hoihna kiciangtan kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cing zo kei, ka kam a lunglen zo cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lam to in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Oh, kei tung a hoih pen Topa nang na hi. Oh, hauhna tawh lei thei hi kei. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dikdik huih siangtho nong pia hi. zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei, a tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntungin ah kei tungah hoih den Topa nangmah na hi. A tawntungin tate tungah hoih den Topa nangmah na hi. Amen. Minthanna, pahtawina le ukzawhna, vangliatna khempeuh Topa nangmah in tang tawntung ta in. A sang penpen a munah Topa nangmah ka hong koih uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Shiri, ri, ri, ri. Oh, Topa, tuni-in ah nang miangkhang pan hong pai ding na kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi. Na tate tuni-in ah Topa, hih sung munah nangmah in hong ompihnate hang a lungdam lawng ei, lungdam lawng, lungdam lawng ei Topa. Oh, halleluiah. Ka neih lai ding hun khempeuh ah Topa nangmah na Kha Siangtho in makaih a nong kalsuanpih ding uh ding. Ka neihsa uh Topa nangmah nong ompihna lungdam ko kawmin, a pai lai ding hun khempeuh nangmah hong kalsuanpih lai ta in cin Jesu khat bek min siangtho sungin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Praise and worship te pahtawina in khut beng ziahziah dih ni ei, nuam lua ngei. Amen. Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tuni takin ah Sia Khai No 2013 kum in ah youth camp i neih lai in ah, aman youth sa loin, Thang Boih, hihte Sunday school mawng ci-in ah, hi kei sia, youth hi ci-in, aw hi maw ci-in, khangnote cih dia lah neu sa pian ci-in, naute hong cihsak hi maw. Tua pen kuate hiam cih leh, den a sumpi om in ah, sumpite pawl maw. Sumpite pawl hi in, tua in ah nakpi taka i pawlpi in ah i ngaih mahmah siapa hi in ah, tuni in ah eite sungah hanthawnna hong pia ding ahih man, amah le Kha Siangtho i makna in ah khutte sanglam beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah. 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 Tu-in ah na gei-ate na nohsiat inla lawm aw. I hun sermon sung in ah zun than pusuak kei ni na ci vo. Hei, tangvalte zong, a nunga tangvalte zong, sermon sung in ah i zun suah le zong ipte ta ni na ci vo maw. Tua ciang in ah na gei-ate nohsiat inla lawm aw. I sermon sung in ah nang ka gei-ah Satan hong sem ken na ci o. I gei-ate peuh in ah thu ngai loin hong misin pian ciang en zong bang gen a le ci en leng lah bangmah gen lopi na hi thei maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian kammal za kha ding ahih manin ah siapa le Kha Siangtho muak in ah amah hun a lunggulhna tan, Pasian a sawlna tan ah hun pia suak ni. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Hih banga hun hoih hun pha hong pia kik Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Itna tawh hong vaimuak in ah hong sam mun hong pia pawlpite, siate, upate le pawlpi mi khempeuh tungah nakpi takin lungdam ing ci-in ah masa in ah lungdam hong ko nuam masa ing. In ah tutung geelna dan hi leh bel nikum maw, a beisa kum khat lai-a a kigeel khin hi. Ahi ta leh buaina tuamtuam teng tawh ci dia maw, i nat i sat teng tawh vai teng hong kipel ahih manin ah hong kihel thei lo suak. Hi in ah no zong a na bawlbawl mah, a bawl lo hi a bel thei lo maw. Hi in tu senpi kei e, tutung senpi kei e ci-a bang ci dia hong mangngilh lo a maw, tutung in ah hong sam kik veve hi mah tawh siapate, upate le vaihawmte tungah nakpi takin lungdam mahmah ing ci-in ah tuni kei le ka innkuante kong pai theihna uh hampha kisa mahmah ung ci-in ah tua lungdam hong ko nuam masa ing. Hih banga itna tawh hong vaimuak pawlpite tungah a thakin Topa in thupha hong pia ta hen la, na lunggulhna uh khanlawhna le suahtakna, cidam ludamna Topa in a thakin hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah i kikupkhop ding ci to pah samsam mai ni maw, tua hun khong zong bei to khat a ding ahih tak ciangin ah i nuntakna sungah Satan in maw tua mun hong lak theihna, Satan in mun hong lak theihna le en Satan mun hong lak theih loh nadingin bangci nuntak ding cih maw tua thu thum kikupna khat nei khawm ni. A masa pen in ah Jesu Khazih sungah thuman thutak dinmun. Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih lohna sungah Satan theih lohna maw tua tel lohna panin ah Satan in ah mun hong la thei tawntung hi. A nihna ah Pasian kammal thuman thutak ah i thuman lohna. Pasian kammal in tua ci hi ta leh a ci ni tua ci cia tua tunga maw tua i nuntak denkhakna tungah Satan in mun hong la thei hi. A thumna ah Pasian hong piak thuneihna le vangliatna i zat theih lohna hangin ah Satan in mun hong la thei hi cih tua thu thum a tomin ah kikum nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih kul hi. Jesu Khrist hangin kei kua ka hiam, Korintu nihna a lian 5 a neu 17na sungah i theih theihsa mah bangin ah mi khatpeuh in Jesu Khrist sungah a om leh Jesu Khrist sung cih kammal na na zang hi, sungah cih. Sung i cih tak ciangin ah a pualam hi lo hi. Inn pua hi lo, a sung hi. Inn sungah khat le khat na kicit uh a, inn pua na om le bel nguah zuzu ahi ve maw ci phot dih ne, na thuak loh phamawh ding hi. Mate, tutung bang pen nguah zu nipnep pian, meizun khong kekei mate. Inn pua i om le bel kituam ding bek tham lo na bang ci lai. Ba zong kicin a thei mai lai maw. A hiang inn sungah om i ciangin lum phikphek pian maw. Style taka kiom mata. Tongpipa bang a khuang ul vat hi kei le a style luai ve. Amen. Amen. Halleluiah. Bang inn sungah i tak ciangin senpi mahmah hi. Tua ahih manin mi khatpeuh in Jesu Khrist sungah sung cih kammal. Jesu Khrist sungah Jesu na neih a, Jesu Khrist sungah na om leh, Jesu gumpa hun pan na san leh, Jesu gumpa hun pan na san leh, ahih kei leh na pianthak leh, Jesu Khrist sungah na om leh, Jesu, mi khatpeuh in Jesu Khrist sung, a sung cih kammal. Hih Paul in ah hih old word ah khit cih tua hih hilhcianna, hih hilhcianna sungah pen sung cih kammal pen bangtan vei na zang hiam cih 140 vei na zang hi. Jesu sung, a sung, a pua hi lo mate. Hih a pua lamah a kimu hi lo in i sungah mate, sungah a om leh, Jesu Khrist sungah i om leh naih in mate, naih cih kammal. Jesu Khrist sungah a om leh, na om leh mithak, mithak cih new cih, mithak, mithak suak zo hi cih, mithak new. Tua mithak pen bang hiam cih leh, tua mithak cih kammal pen bang tawh na gen ti hiam cih leh, a lui khat pen gentehna in ah, hih van khat pen sia ahih manin ah service a puak in ah va puah in, tua tak ciangin ah ciahpih kik zel in, a senpi dan ah zang kik zel in. Hih TV sia ahih manin ah, hih mic sia ahih manin ah, a bawlna va puak in, tua tak ciangin ah ciahpih kik zel in, in ah, senpi lo nemnom den kei in ah, han bang suak kei in, a bang ci den kei a leh, i van lak kizang thei lo. Ci dan a, a lui khat pen va puah zel in ah zang kik zel cih kammal hi lo in ah, tua a lui pen nawngkai, nawngkai lo peuhmah ta ahih manin ah, hih nung buai, upate la hong buai ne, upate kiang khawng ah, i sound system a ding sum vai khawng i va gente, upate la khat veivei nui mel lo pahpah. Khangnote a ding a, kei mah khangno lam a vei pawl ka ci, khangnote a ding a, a gen hi zel a ngei. I gen nopna pen bang hiam cih leh, a luinate kikhel a, a thak piang zo hi cih kammal, a thak cih kammal. Tua thak cih kammal pen, a lui khat pen puah den a ciahpih kik zel cih kammal hi lo in ah, kammal in tua a lui pen nawngkai sa lua ahih tak ciang a, ninbung ah pai. Hi photphot ahi ta ve. Ninbung ah pai in ah, a thak ahi, brand new, a thak pen company pan va vaikhak in tua va la in ah ciahpih in tua sen cih kammal. Cihna man mi khat pen Jesu Khrist sungah a om leh, Adam pan a i luahsuk, Adam pan a hong paisuk tua milui ahi mawhna sila le tua samsiatna tawh tua milui pen singlamteh tungah that in ah kiui in paikhia in, tua Jesu Khrist sungah mithak cikmah a om ngeina lo, vantung pan hong pai a thak siset brand new nuntakna nei cih kammal tawh na gen hi. Topa tungah khutbetna pia khawm ziahziah ding hi. Halleluiah. I vekpi in pulak ding, tuni pan kipan a thak lihleh Hi ta ing. Kha le kha na kici dih ve ua le, thak luate siset bek ci ning. Amen. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Tua mi lui samsiatna a thuak Satan in a zawhthawh gige, kum tampi tak gentheihna a thuak tua mi lui ahi. Tua pen kipuahpha den, puahpha ding i cih leh zo zo lo, hi luailuai den kei, senpi thei mel lo, lamet le na lamet bang lo zel, khatvei le tua lungdam ding le na sawt lungdam zo lo, tua a buai den kei, hong buaisak den kei, tua mi lui pen singlamteh tungah Jesu tawh that khawmin vui in ah, tua pen a mai bungah nigongcho, tua pen conclusion ci ni, tua pen chomang in ah, tua a thak ahi, dutiya Adam ahi Jesu tawh a kilam nuntakna thak a nei Pasian tanu tapate hi hang. Halleluiah. Tua Topa tawh khatvei na khutbetna pia khawm lai ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah khatvei mahmah a om ngei nai lo a thak, Pasian kiang pan hong paisuk a thak a nei ngiatte cih kammal tawh na na gen hi. New creation, a thak a Pasian in ah hong bawl pha kik, hong bawl thak kik. A lui khat puahpuah in na ci dih ve. A lui puah bel thadah sa mai ing ci bang. Nawngkai lua. Amen. A sawt lo a pawlpi sound system khawng a thak hong pai thei laitak maw. Pasian in thupha pia bang, siate bang lawhcing mahmah i tak ciangin. Amen. I upate bang pen hong lo bang lak le ka lai sai hih ziahziah lel ding e. Topan cihnopna a thak thu i Pasian kammal i gen nopna hi. Hosea a lian 4 a neu 6na sungah ka mite in keima mite theihna nei lohna hanga kisia ahi hi. Ka mite in tua thusim, Pasian i thusim, Pasian i ngelna, Pasian i ngimna, Pasian i ngelna pen thei lo uh ahih manin ah supluah uh hi ci. Tua ahih manin ah mi khatpeuh in kei Jesu Khrist sungah a om leh a lui nate kikhelin a thak piang zo, tua a lui pen kinoh nigongcho khin, tua nuntakna pen brand new hi in ah a thak siset hi. Amen. Amen. Tua Jesu Khrist sungah mi thak hihna theihna i neih loh tak ciangin, Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih loh tak ciangin Satan in bang hong khem zo den na na hi. Nang pen a tua ci ve, na cih hang pen na zuau hi ve aw, ci thei kei ve aw, ci Satan hong khem. Ahi hang tua bang hun tak ciang en bangin Satan ka kiang pan paikhia in, kei pen tua a lui tawh kisai lo hing. Ka luahsuk tua, ka luahsuk mawhna, luahsuk mawhna khempeuh singlamteh tawh Jesu tawh sikhawm khin zo ta. Jesu nong thuaksak khin zo ta. Dutiya Adam, Adam nihna ahi Jesu Khrist sungah kei pen cikmah a mawhna in ze-et, thumvei sinsen Jesu pen ze-et in ah, a ze-et a, a zawhzawh loh Jesu, Satan mai panin ah a guallel a, a tai kheukheu, a tai kheu mah Satan in ah Jesu kiang panin tai, guallel a, a tai. Jesu Khrist pen cikmah a zo ngei lo bek tham lo in ah, sihna zo a, thukhenna thuak in ah, sihna zo a, a thokik Jesu Khrist tawh a kilam nuntakna thak ka hih manin ah, kei tungah nang thuneihna nei lo teh ci-a i pulak ding thupi. Halleluiah. I vekpi in pulak ni. Satan aw, paikhia in. Kei tungah thu na nei thei kei hi. Bang hang hiam cih leh kei pen nang i na zawhthawh ngei hi. Adam suan hi nawn lo hi. Adam suan mawhna khempeuh pen, samsiatna khempeuh pen singlamteh tungah kizo khin ta hi. Tua ka nuntakna pen cikmah a mawhna a bawl ngei lo, cikmah mawhna sila thuak ngei lo, cikmah a ze-et a kuamah a zawhzawh lo Jesu Khrist tawh a kilam hi ta hi. Jesu Khrist tawh kilam hi ta hi. Ka maban limci hi. Mi gualzo ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi thakte hi hang. Mi thakte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khat le khat na kinuihsan ni vo, mawk peuhmah ka lai sai siset bek. Tuni pen nuam hi. Tua ahih manin ah Satan in ah bang hun a mun la thei hiam cih leh, Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih theih dinga kilawmte i theih lohna, bang hanga theih lo, Lai Siangtho sim lo, bang hanga theih lo, Pasian thu lungngai ngai lo, bang hanga theih lo, siate kiang dong lo, bang hanga theih lo, Bible study khong kibawl ciang pai nuam mel lo. Bang hanga theih lo, thusim lo. Bang hanga theih lo, siate tungah dot ding bangte dong kha lo. I theih lohna bang hang, Lai Siangtho sim thadah. Khat le khat kinuihsan kawmsa in ah, ka hihna ka tel loh pen tun tel ta ing e, ka thadah man bekbek hi ci phot dih ne. Amen. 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 Lawp ding hi hang. Na khat le khat na kicen lawp in na ci ngiat aw. Lawp in. Halleluiah. Biakinn pai ding khong pen a zekai theithei khong pai lo ding. Amen. Ko Yangon ah Full Gospel ah lawmten paunak khat nei sai ve. Biakinn i tun baih mahmah kul ci. Bang hang hiam cih leh a nunglam kingah zo lo ci se. Biakinn tun baih kei leh a nunglam kingah lo hi ci. Tua ahih manin a lol, a molol taka kipan a nunglam tuh hi dan. Ko innkuan bel zekai den ko ci a mailam ngah kha den hi bilbel. Topa'n thakin thupha pia ta hen. Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih lohna in ah Satan in mun hong la thei tawntung hi. Johan lian 8 a neu 31, 32 ah sung bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Jesu in amah a um Judah mite kiang bang na ci hiam cih leh, ka thuhilhna na zuih uh leh ka nungzui taktak na hi ding uh hi. Thuman thutak zong na thei ding uh a, tua thuman thutakin note hong suaktasak ding hi. Thuhilhna, Pasian kammal na zuih uh leh, nga ih didana na ih tilin ka kammal sungah na zungkhak uh leh. Amen. Amen. I zungkhakna pen tua thupiang tuamtuam khawng a cingin i tungah kinga ding hi lo. Pasian kammal in bangci hiam cih tungah zungkhak ding. Halleluiah. Topa kammal in bangci hiam cih tungah na zungkhak nak leh ka nungzui taktak na hi ding uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Bek tham lo in ah thuman thutak zong na thei ding uh hi. Thuman thutak kua hi a? Jesu hi. Jesu tel semsem, na nuntakna sungah suakta semsem. Bang Jesu tel semsem, aman nang a ding bang na lianpi sem cih tel semsem. Jesu tel semsem, Pasian hoihna mu semsem. Jesu tel semsem, Pasian phat nuam semsem. Jesu tel semsem, lamlam nuam semsem. Khat le khat kinuihsan kawmsan ah lamlam lel ding na ci phot bawm. Amen. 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 Thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutakin hong suaktasak ding hi. I suahtak loh theih zelzelna pen bang hang hiam cih leh, khat veivei i lawmte khong a kisai lo pi a, amau theih loh kal i gensiat khak ciang i muh tak ciang kisuakta lo thei maw kai ve. I siapa bang gensia kha ci ni. A hiang a siapa na sitana nei mahmah, hong huh nuam na nei tak ciang bangmah nei nai ua ci ngei sung. Senpi sa mu ngei ci na ve i sung kha cin pen kisuang yak ua ci kom thei mawkmawk e. Khat le khat kinuihsan, suahtak loh theihtheih na ding khong vaihawm tomtom lo ding ci pah ding. Halleluiah. Suahtakna. Tua ahih manin ah tua thuman thutakin note, thuman thutak na thei ding uh a, thuman thutakin note hong suaktasak ding hi. Tua suahtakna thuman thutak pen koi pan hong kipan hiam cih leh Pasian kammal sungah zung kha ding. A cianiten pian, a pianlimten bang hong gen hiam? Tua tak ciangin ah paulap ding tuamtuamten bang hong gen hiam? Tuate bangbang paulap ding a om phial zongin tuni pen ngap mel lo, nipi ni, tuni tawla zing ciang biakinn pai ding bel ci, paulap ding tuamtuam omte a hiang tua paulapte mun pia lo ding. Pasian kammal in hong ci ahih tak ciangin a ci zingsang tho baih pai teitei ding. Amen. Amen. Na khat le khat na, tuni pan kipan ci phot in e. Tuni pan kipan. Hong zui vua le tuni pan kipan. Paulap nei nemnom nawn lo ding. Kithawi baih siset ding. Pai baih siset ding. Zing ciang zong nai 10 khit ah tung nemnom lo ding. Nai 10 ma-in a hih theih nak leh nai lang bang peuhmah tun baih sawm ding. Amen. Amen. Topa tawh khutbetna pia khawm ding hi hang. Halleluiah. Bang, tua ahih manin ah Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih nangin Lai Siangtho sim ding, leila ding, i tel lote siate kiang dot. Pasian in Lai Siangtho i tel lote i dot ding mah Pasian in pastor hong pia hi, siate hong pia hi. Amen. I tel lo manin tel lo dan khat a, a tel dan pungsan a kinei a om nemnom lo ding hi hang, i siate dong ding hi hang. Pasian in siate hong piak, Pasian sathau nilhsak. Tua ei tel lote mah hong hilh dingah Pasian in sathau hong nilhsak hi. Amen. Amen. Tukal tua vaiteng i man khit tak ciang siapa bang dotnop hau kei dingin manlahsak mahmah ding hi zazen ahi ve. Amen. Topa minthang ta hen. I dot ding tampi tak om hi. Pasian in ah i dotte ama sungah a phi tampi tak koih hi. Kuaman dong lo mawk hi tak ciang en la thei lo, aman la hong gen ding a la dong mel lo hi tak ciang bang pana pan ding cih zong ngaihsun thei lo, ama pen tua banga a sungah no ka pat tawh tampi tak a dima om pen tuna kuaman dong lo hi tak ciang a phitphet zawzen a siapa sungah pammaih lua hi maw. Pammaih lua hi, kisum lua hi. Tua in Pasian kammal i dot ding. Bek tham lo na bang i lai hia? Johan masa a lian 5 a neu 13na sungah bang nei ciamteh. Jesu Khrist a um, Jesu Khazih a um note in, Jesu Khrist a um a sang note in, a sang nai lo zong hi nai lo, a sang khinsa thu um. Cihnopna, Jesu Khrist a um a sanga, Pasian it a um a, pawlpi sungah kihel a, pawlpi a siate tawh kilettuai a, manman a biakinn a pai note in, note in ah nuntak tawntungna na ngahna thu uh ci ve. Ci Topa ziau mata. Jesu Khrist um na hih manun ah, Jesu Khrist um na hih manun ah, nuntak na um manun ah, Jesu Khrist zangin nuntak tawntungna nei uh ci. Nuntak tawntungna ngah uh ci. Thukhat in ci leng, tua Jesu Khrist zangin nuntakna tawh kipawl, thawara te Kawlten thawara a te ci, thawara i cih, tawntung i cih pen tu pan bek hi lo in, tawntung i cih pen a beisa tawntung pan mailam hong pai ding tawntung a kilak ah ei a om hi zaw, tua pen tawntung kici. Tawntung i cih pen tu pan a kipan hi lo. Tawntung i cih pen a beisa tawntung pan mailam hong pai ding tawntung pen tawntung kici. Tua i sungah note pen tua tawntung nuntakna, nuntakna tawh kipawl. An ne lo in ah, ni 100 bang om leng i hing zo dia guai. An ne lo in ni 100 om leng na hin ngap uh hia, kei bang ngap lo hi. Zan nitak khat zong gawl zo lo kei mawk kai ta ve. Tua tak ciangah an ne lo in om mawk leng ni 100 nuntak nading lampi om lo. Tua ahih manin ah tua nuntakna cihte sungah tua an le tuite zong a pha hi. Tua ahih manin tua nuntakna cihte sungah pen sum le paite zong a pha hi. Tua nuntakna cihte zong i nisim nuntakna sungah i zat tuite ante a vek a pha hi. Kha bek hi lo in ah hih leitung nuntakna kha, i kha i tenna ahi hih leibuk a dingah a kitangsam nam khempeuh zong a pha, cidamna ludamnate zong a pha hi. Amen. Jesu Khrist a um note in nuntakna tawh kipawl hamphatna khempeuh a nei ding hi lo, a nei khinsa, na neihna thu na tel ding thupi hi. Halleluiah. Tua nuntakna tawh kipawl hamphatna thupha namcin a nei na hihna thu na theih nadingun ci mawk a ve. Hih Lai Siangtho a ki-atna i a bulpi pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho hong ki-atna, a ki-atna bulpi pen Jesu Khrist a um eite in ah nuntakna tawh kipawl hamphatna khempeuh a nei i hihna i tel nadinga hih Lai Siangtho a ki-at in, a taktakah hih Lai Siangtho lo tawh a tel hi leng zong Lai Siangtho bang kul lo phial hi zezen ahi ta ve. A hiangah en tel lo hi tak ciangah bang kisam? Lai Siangtho kisam. Tel thei lo i mana Lai Siangtho hong hilhcian kisam. Tua i mana Lai Siangtho hong hilhcianna pen simsim kei leng bangci theih mawk ding? Khat le khat kinuisan ko, Lai Siangtho pa zena simsim mai ding ci dih nei. Halleluiah. Amen. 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 Tua i mana Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih nadingin Lai Siangtho sim cih takah simsim ding, lungngaingai ding. Lai Siangtho pen lungngaingai ding, bang a ci nuam ahi a, i tel kei leh siate om hi ven, i pai kei ding maw? Amen. Tel lo in a hiangah tua thupha pen tel lo, i tel lo tak Satan hong khem zel, hong khem tak ciang na liailuai zel, na liailuai tak ciang a siapa aw, kei tu teng ngap kei veng uh ci maw? Ngap kei veng uh, siapa a manlang theithei hong tel in cin, siapa pen i lamet hun hong pai kei leh siapa bang ci ni ci nawhsam mahmah lai. Bang hang? Lai Siangtho sungah ei a ding Pasian bang koih hiam cih pen i tel nading Lai Siangtho, Jesu Khrist sungah Pasian, i up i muan ahi, i san ahi Jesu Khrist hangin nuntak tawntungna nei bek tham lo in ah, i pumpi a ding zong bang hamphatna nei cih pen i tel theih nadingah Lai Siangtho a ki-at ciah tua Lai Siangtho pen i simsim ding. Lai Siangtho i simsim loh manin ah bang ci hiam cih leh thei lo hi tak Satan nisim ah hong khemkhem na hi. Satan mun hong la den na hi. Tua manin Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih lohna panin Satan in ah mun la thei tawntung hi ci tuni a gen nuam hi hang. Jesu Khrist sungah mithak na hihna, Satan thuneih theihna, Satan thuneihna hi. Adam i khang pen singlamteh geih song khin zo ta. Satan singlamteh khitah, Jesu na upna san le singlamteh khitah Satan thuneihna om nawn lo a, nang pen mithak na hihna pen i theih lohna hangin ah Satan in ah mun le theih tawntung a. A nih, khat leuleu ah nuntakna thak a om cih thei, nuntakna thak sungah ei pen om, i mun pen hih tengah hi nawn loin hih tengah hi khin zo ta cih. Satan in mun hih tengah mun lalai napi in, ahi zongin ah ei pen hih tengah tung khin ta, Jesu Khrist sungah om khin ta cih i theih lohna hangin zong Satan in mun la thei tawntung hi. Nuntakna bek tham lo, nuntak tawntungna a nei khin i hihna i theih lohna hangin Satan in eite pen hong lauthawngsak nuam den hi. Pasian ta le Pasian innkuan i hih lam theih lohna, Jesu Khrist a um tua tapa thu tu ku yo ci lo tu ro di, tua tapa a um mi khempeuhte in ah Pasian ta, Pasian ta, Pasian sila zong hi lo, Pasian ta, Pasian ta hih theihna, Pasian ta hihna hamphatna Pasian in pia hi ci. Johan a lian 1 a neu 14na sungah Pasian ta. Tua man eite pen Pasian innkuan, Satan thuneihna sungah hi lo, Satan deih bang tun innkuante a na a sat tak ciang nu le pate kibuai mahmah hi. Tua mah man Pasian i buaipih le Pasian i lunghimawh mahmahte i hihna i theih lohna in zong Satan in ah tua theih lohna mate Pasian kammal theih lohna panin ah Satan mun la thei tawntung hi. I vekin pulak ni. Satan aw, na kihemkhia in, a manlang theithei in na paikhia in, hong dawm nawn lo ding hi. Ko Columbus ate a deuleu nawn lo hi ta ung. Topa tawh khutbetna pia khawm ziahziah ni. Halleluiah. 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 Pasian i phat, Pasian pen tel semsem, amah phat dingin kilawm semsem, amah phat nopna lungsim om semsem. Tuni na khangnote kiang zong Pasian na theih semsem le a phattakna le phatnopna lungsim pen na sung pan hong luangkhia semsem ding hi ci tuni na gen hi. Amen. Pasian na tel semsemna tungtawnin Pasian kammal lungngaingai, Pasian kammal bekbek ngaihsun in ah Late a lian 1na sungah bang na ciamteh, mi nuamsa i cih-in sun tawh zan tawh Pasian kammal a ngaihsunsun, a lungngaingaite hi ci. Lungngaingai. Ka simsa hi e, siate a gengensa hi e, siate in tawh a gensa pen gen kikkik cih dan nam hi lo. Gen kik ta leh Pasian ompihna khansa den. Amen. Sim kikkik, Pasian kammal pen nungta ahih manin ah, lungngai kikkik lai cin na sungah pen hong nungta semsem ding. Khatvei na sim khit teh man hi lo, Pasian kammal pen nungta ahih tak ciangin na sungah hong nungta semsem ding hi. Pasian pen lungngai semsem. Pasian pen lungngai semsem, Pasian kammal sim semsem, Pasian pen lila semsem lai cin, Pasian a phattakna le a thupina phawk semsem. Pasian i lila tak ciang koi-ah lila ding hi? Jesu Khrist sungah lila ding hi. A pualam ah lila lo ding. Pasian pen i tel nadingin ah kongkha, hih inn sung i tun theih nangin kongkha pan a na lut bek leh hih inn sung pen mu thei teh. Pasian pen bangci tel ding na hiam cih leh Jesu Khrist sungah lutin tua sung panin na lilana bek tawh Pasian hihna kitel ding ahih manin, Jesu Khrist hangin ka Pasian kua hiam? Jesu Khrist hangin Pasian kiang hong koihsak bang hamphatna ci, lila semsem, lungngai semsem, na nuntakna pen kilamdang semsem, lungdam sem, phat lo a om thei lo semsem, diang lo a om thei lo semsem. Halleluiah. I dian tak ciang a Malakhi sungah bang na hiam cih leh, note in ah tengko bawng buk sunga tengko a, a suakta bawngno na bang dingin na lam ding uh hi ci mawk hi. Suahtakna na lam uh tak ciangin bang ci? Pasian in ah tua na lam uh tak ciang note khenuai-ah na galte uh pen tua cilin leivui bang ding ci mawk hi. Pasian i phat tak ciang i galte pen hun le vai a suak hi zen hi, ute naute. Lamlam mai ding ci dih ne guai. Halleluiah, diangdiang mai ding. Khatvei thasana khan hong ding dih ve ua le guai. Okay. Ka ne, diang dih ne. Tawmvei kha diang dih ne. Okay, okay. Tua i dian tak ciangah, tua i dianna pen, i dian tang kisuakta hi, mate, kisuakta. Ut lo, ut het lo hi ve. Satan in diang ken, kei nong tuancil kha ni te. Satan in kei kong tuancil kha ni, diang kha peuhmah ken maw. Satan in ah a nuai pan a hi a i khuak ci a, bang ci dia hi i ngaihsutna. A yang a en mang lo, ngap lo pipi mah diang. I dian tak ciang a bang ci i galte pen i khe nuai a tuancil a om hi ci. Khatvei, khatvei tua diang lai ci ne. Thanghat. Amen. Amen. Na khe nuai nen di vong guai. Na khe nuai. Bang om ia le guai. Nin om. Tua nin pen kua ia? Satan. Vakin pulak di vo. Satan. Na khe nuai nen in la. Satan. Kihuai tak ce. Thui. Amen. Topa tawh khut beng na pia khawm ziahziah dih ni. Halleluiah. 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 Lamlam mah ni ka na tukik dih vong le guai. Sawt dingsak leng. Sawt dingsak leng. Siapa kiang sawt lo vong kong ci kha leng tu lo i ken cina. A thu a i gen lai pawt e maw. Tua hi mai na Pasian Jesu Khrist sungah Pasian in ei a ding hong koihsak hamphatna pen Jesu Khrist kua? Theih lohna. Jesu Khrist i up i san manin ah nuntak tawntungna kibawl hamphatna a nei hihna i theih lohna. Jesu Khrist zangin Pasian innkuante, Efesa lian 2 neu 19, Pasian i innsung innkuante i hih lam i theih lohna. Pasian Tapa Jesu Khrist theihtelna sungah khangto, khangto ni a Pasian hong deih napi in amah theihtelna sungah i khanto theihna in bang kitangsam? Pasian kammal lungngaingaihna kisam. Lungngaingai lo mawk in a cini teng tua, tua teng tua, tuate, tuate, tuate. Mi vai khong ngaihsunsun mawk. Mi vai khong ngaihsun tua, tuate pen a tua cih ding mah hi mawk ve aw, a tua cih uh ven ci, mi vai peuh tawh buaibuai mawk. Mi vai tawh buai ken, nang vai zong puak zawh ding, puak zawh le honpi khat om hi. Mate. Ne en pen behlaplap mawk, kuamah hong cial lo pia, sum piak lo pia, mi vai khong puakpuaksak kei mawk. Mi vai khong ngaihsun in ah, mi khong pen i ngaihsutna sungah ngaihsun in ah, mi khong tel khialkhial kei pong ci dan. Tua tawh buai lo ding, Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam? Jesu hangin Abraham tate, Jesu Khrist hangin Abraham tate. Galati a lian 3 a neu 29na sung bang na ciamteh, Jesu Khrist daw ne sasai lian, Jesu Khrist hangin ahih leh Abraham ye a myo nuai, Abraham i a suan a khakte ne Jesu hangin. Jesu Khrist Abraham i a myo nuai, Abraham kua hiam? Minampi. Abraham in tuni dong ciangin ah lelh a nei lo Abraham suante. Bek tham lo, nang minampi kong suaksak ding a, na gal, nang kong thupha kong pia ding a, nang minampi kong suaksak, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsate samsa ning, nang galbawlte lelhna thuak ding Pasian in thupha a piak Abraham i a muikhate Jesu Khrist hangin Abraham tate cihna i theih lohna hangin, tua theih lo i manin a zawngzawng a genthei a liangvai ding mah ei le ei pen kibulbul mawk. Abraham tate, Jesu Khrist daw ne sasai lian, Abraham ye a myo nuai pen phi yui, ka di daw a tai, ka di daw nai ti. Pasian i kamciamna Abraham tungah, ama kamciamna sungah, nang tua kamciamna i thupha pen nang a ahi lam thei lo. Na theih lohna hangin, i theih lohna hangin, Satan in ah mun hong la thei tawntung hi. I vekin pulak ni, Satan aw, cikmah in zong kheukhau ngei nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Abraham suan ka hi ta hi. Jesu Khrist hangin Abraham thupha, Piancil a lian 12 sungah Pasian in a piak thupha khempeuh kei a hi kingking ta hi. Ka sungah pai zihziah ta ing. Nisimin tua thuphate a suakkhia ziahziah ta ing. Ka mailam thupi hi. Ka mailam lungkiatna om lo hi. Ka mailam thupi hi. Ka mailam tang zihziah hi. Kei a dingin Pasian in geelna lianpi nei hi. Pasian hoih hi. Ka Pasian nungta hi. Topa tung khutbetna pia khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Pasian i a it. Kolose a lian 1 neu 13na sung bang hiam cih leh, mongmaite mah khuamial sung panin ah, mongmaite mah no zuih ci. Khuamial thuneihna, khuamial sungah thuneipa Satan. Khuamial sunga i om tak ciangin ah bang ka palkhan tam maw, ka nuntakna bangci tam maw, ka mailam bangci tam maw, bang ka muktu tam maw, tua kei lingin hong sun tam maw. Bangmah thei, khuamial sungah bangmah kithei lo. A tua hangin teh ko bang ka innteekte in sun tawh zan tawh inn sungah meivak zihziah maw kai ve. Amen. Hong lunghimawh mahmah i tak ciangin Siankimte innkuan in mei pen inn tungin nuai ka vak na khempeuh mei a tangsa na koih zihziah maw ka lai sai mawk peuhmah. Pasian in thupha nak piak mahmah hi, innteekte bel hau mahmah hi ve maw na ci kei kai ve. Nak hau mahmah. Pasian thupha zek cih taka zek ziahziah zen ve. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Khuamial sungah i om tak ciangin ah i nuntakna pen i maban ding bangmah kithei lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang na ci, Late 119 a neu 105 na sungah, na thu in kei hong lamlak meivak hi a, ka paina lampi a dingin ah bang hiam khuavak hi. Khuavak nak thupi lua hi. Bang hiam cih leh, i Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, note pen khuamial sung pan hong domkhia, hong kaikhia. No yuih hong lakhia, rescue hong lakhia. Ut maw ut lo cih hong dong lo. Na ut hia cih hong dong lo. Hong tuah lengleng in hong paikhiatpih cih kammal tawh na zang hi. Ei pawlkhat bel khuamial sung mah ut kenkan mawk hi cia vaisa lua hi. Tua Pasian in ei a ding thupha koih napi in ei pen a genthei a liang, a liangvai ding mah, a ci mawmaw ding mah ngaihsunsun lai mawk. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, note pen khuamial sung pan hong lakhia, hong domkhia in ah. Khuamial sung pan hong domkhia in ah, i khuamial sungah kipuk thei ding ci. Pasian a it a tapa ahi Jesu Khrist sungah, khuavak sungah hong lutpih hi ci mawk. ချစ်တော်မူသော သားတော်၏ နိုင်ငံတော်ထဲသို့ ခေါ်သွင်း. Hong sawn phei, hong guang phei, ut maw ut lo ci. Khatvei Zangkong ah thong khat a ka pai leh, thong kete pen ut pha lo ahih tak ciang, a lut ding tak ut pha lo ahih tak ciang, palikte khat in tuan phei ziau mawk ahi ve. Tua tak ciang lut phei maw. Ahi hang Pasian a pen tua dan a hong bawlsia cih dan hi lo in ah. Khuamial sunga Satan thuneihna a mongmai na a sut a yah dawm in. Khuamial sunga thuneipa Satan i netcipna, Satan i thuneihna, i nuntakna sung bangmah zia le vei tel lo a, zia vei lo a phit a, tua banga tel mel om lo a, i nuntakna maban ding khua mu thei lo a, ka mailam bang ka ci tam maw, cia lungkia zing ciang ding khuavak ding zong ngap lo a, sihnopna lungsim nangawn a nei tua banga khuamial sunga lamet beite khempeuh pen khuamial sung hong koihcip lo in ah, ei zong hong dong lo in ah, ut maw ut lo ci hong dong lo, hong domkhia lengleng in ah, khuavak sung ahi Jesu Khrist pen khuavak ahi Jesu Khrist Pasian a it a tapa gam sungah hong koih ci zen ve Pasian in. Tua ahih manin tuni i dinmun pen khuamial sung hi nawn lo, khuavak sung. Halleluiah. Na dinmun, na nuntakna, na dinmun tel in ute naute. Jesu Khrist ah na dinmun pen Satan thuneihna gam sungah om lo hi teh. Jesu Khrist i gam sungah Pasian kumpi gam, Jesu Khrist ukna Pasian kumpi gam sungah tuni a om phiupheu hi ta ahih manin ah, i nuntakna cing mah un ah guallel ngei lo ding. Amen. Guallel nading na zongzong in mu kei ni teh. Jesu Khrist sungah Pasian pen, Jesu Khrist pen Pasian i hihna a kilatna hi ci. Pasian hihna a kilatna hi. Jesu Khrist i nuntakna sungah hoih lohna khat beek kimu lo bek tham lo in ah, Pilat mang pan a hoih lohna a mawhna zongin mu lo hi liang. Tua zah donga a hoih Jesu Khrist pen Pasian hihna kilatna hi. A yang a en bang ci, natna khawng bang khawng i tak cianga supna baina khawng te Pasian deihna hi inteh khawng ci maw. Khat le khat na kici ve ua, sorry mahmah hi. Pasian pen hoih cih taka hoih, hoih lohna amah sungah i zon hang mu kei ni teh, tahvom khat zong om lo, Pasian pen hoih cih taka a hoih. A yang en pen tua haksatna, siatna, khatna khawng i tuak khak tak cianga Pasian pen ngawhngawh, Pasian deihna hi pen Pasian ngawhngawh mawk i tak cianga Satan lungkia eite innkuan bel ka la zawh ol lua a ci hi ve. Bangmah thei lo le lo, Lai Siangtho sim lo, a theih lo sunsun a siate kiang dah dong se lo in, amau le amau ahi pi nan ka om phiauphuau mawk ahih tak zawh ol lua a ci maw Satan in. Khat le khat kinuisan kawm sa in, zawh ol dek suai nawn kei ni teh, nang mung muang ta ing ci ni ne. Amen, amen. Jesu Khrist pen Pasian kilatna hi. Tua ahih manin Pasian pen hoih lohna a nei lo ahih manin Pilat mangpa in zong Jesu i hoih lohna a zon hang mu lo. Tua a mawhna ka mu kei hi ci tangial mawk ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin hih siatna khatnate pen Pasian kammal Jesu Khrist ah i dinmun i theih lohna in i nuntakna sungah Satan hong khemkhem ahih manin tua Satan khemna pan i suahtak theih nang le tua bek tham lo in i dinmun Jesu Khrist khuamial sungah i nawn lo in khuavak ahi Jesu Khrist ah bang ka pai ta maw, hih tengah bang khat om ta maw, hiah pai phei, hiah siapa khen a om, siapa khen a om pen khuavak mawk ahih ciangah kan phei lian. Amen. Khuamial hi leh bel sui pai kha ding maw? Khuamial hi siapa bang bel ka lai. Khua en buang, khua kha buang ve bang ka khe lomlom pal. Hiah khuavak mawk ahih ciang siapa khe kipal lo. Hih tengah tutna zong phukha lo. Hoih taka pai thei. Hih tutna phukha, hih tutna bang hih teng bang pen hih khawng hih ka liliam thei lai maw? Tua tak ciangah pai phei. Khuamial sung hi leh tuangpipa bang bel phutkhak ding pawl hi ta. Amah bang na khauh pai mahmah hi tak ciangah i phut hang puk zo kente. Cihnopna bang hiam cih leh khuavak sungah om i tak ciangah bangmah phukha lo, bangmah nawngkaisak zo lo. Khuamial sungah om leh nuntakna tihca lo. Tua manin Jesu Khrist sungah nang kua na hiam? Na dinmun pen, na omna mun pen bang hiam cih na telna, na telna, na nuntakna gualzawhna sung khat den a men. Na tel theih nang bang kitangsam? Pasian kammal lungngaingai ding, Lai Siangtho simsim ding, Topa hoihna lila den ding, i tel lote siate kiang dong ding. Halleluiah. Hong hilh thei ding, siate upate zong Pasian zong a nuamsa Lai Siangtho sim, thuthu ka thei tampi tak om lai. Dong ding hi hang. Bek tham lo in thu ngen hi, Kha Siangtho kihilhsak ding hi hang. Kha Siangtho kimakaihsak ding hi hang. Topa tungah khutbetna pia khawm ding hi hang. Satan in i nuntakna sungah thu a neih theih tawntungna pen Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih lohna pan ahih manin Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i theih theih nangin Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Jesu Khrist i gam, i omna gam pen Jesu Khrist kumpi sepna, Pasian kumpi gam. A gam pen Pasian gam hi. The kingdom of God, Pasian gam hi. Kumpipa kua hiam? Jesu hi. Jesu ukna kumpi gam sungah, khuavak gam sungah eite pen Jesu Khrist hangin tum khin ta ahih manin khuamial sung hi nawn lo hi cih i telna, tua panin Satan in na tampi tak i nuntakna sungah sep a gimnate tangtung loh theihna in en mun la thei hi hang. Tua ahih manin Peter masa lian 2 neu 9na sung bang hiam cih leh, a lamdang khuavakna sungah mong သင်တို့သည် မှောင်မိုက်ထဲမှ အံ့ဖွယ်အလင်းသို့ ci mawk hi. Khuamial sung pan a thupi dan pen khuamial sungah hong nusia lo cih limlim pen a thupi ahi ve. Khuamial sung khawng i tate khawng thu a man lo tak khuamial sung ka ta mah tawh thamau khawng hihsak hi ve maw, lau mahmah uh hi. A hiang hi thei leh bel khuamial sung khawng hih kei in khua mah vaksak leng hoih inteh. Khat le khat na kici dih ve ua le, khuamial sungah om bel nuam hel lo ei maw? Mate, nuam lo hi. Khuamial sung panin မှောင်မိုက်ထဲမှ အံ့ဖွယ်, အံ့ဖွယ် ci liang maw? A lamdang. A lamdang cih tak ciangah normal hi lo. Pian ngei hi lo. Khuamial sung pan cihna, khuamial i Satan thuneihna, nat theih, sat theih, guallelh theihna, cihmawh zawnkhal theihna, bek tham lo lungkham mangbatna, lametna, beina khuamial sung panin Pasian in tua khuamial sung pan အံ့ဖွယ်အလင်း, a lamdang ci ve. Jesu Khrist pen kua hiam cih leh, အံ့ဖွယ်တိုက်ပဲ တန်ခိုးကြီးသောဘုရား၊ ထာဝရအဘ၊ ငြိမ်သက်ခြင်းအရှင်။ Jesu Khrist pen lamdang thulakpa. Tua a lamdang khuavak sungah, အံ့ဖွယ်အလင်းသို့ ခေါ်တော်မူသောသူ၏ a lamdang taka tua khuavak sungah hong lutpihpa ahi Jesu. Pasian kumpi gam sungah hong lutpihpa ahi Jesu. Jesu Khrist sungah Pasian i hehpihna, ကျေးဇူးတော်, Pasian i hehpihna pen a kilangsak ding, a tangkokhia dinga Pasian eite pen sathau hong nilh hong sapte hi ci mawk ahi ve. Bek tham lo bang ci, bang na ci lai a, အံ့ဖွယ်အလင်းသို့ ခေါ်တော်မူသောသူ ကျေးဇူးတော်ကို ဖော်ပြစေခြင်းငှာ ရွေးချယ်သော ယဇ်ပုရောဟိတ်အမျိုး၊ ယဇ်ပုရောဟိတ်အမျိုး၊ ama a teel siampi pawl ci mawk ahi ve. Topa minthang ta hen. Siampi pawl. Bek tham lo na ပိုင်ထိုက်သောအပေါင်းအသင်း, na khempeuh neih theihna a nei, a khuan a neite. Kei bel hau ngei kei ve ning aw, kei bel a dam ngei ding kei ve ning aw, a ci mawh den ding mah Pasian deih hi inteh, ci mawkmawk. Khat le khat na kici del, sorry be. Sorry mahmah hi. Amen. အမ်းဝေ အလင်းတို့ ခေါ်တော်မူသောသူ၏ ကျေးဇူးကို ဖော်ပြစေခြင်းငှာ pai zipro he miu siampi pawl bek tham lo na. Tuni hi a sawt lo inah i siapa i makaihna tungtawnin pawlpi sungah Pasian mizat hong piangkhia ziahziah lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kong pai masak kem lai inah biakinn vai le sound system vai kigenin Pasian in biakinn zong hong pia, sound system zong hoihtak hong pia. Siapate inn nuai-ah om lai inah khangnote a ding inah prophet kipia uh inah a kisam teng hi tuangpi pan thei lai ding hi. Hihte khong 13 lai-ah kam a kisam khin ahi ve. Topa minthang ta hen. Hih biakinn thak zong 13 lai-ah kam kisa khin a sawt lo a biakinn paipai hi. Amen. A sawt lo inah siapa makaihna tawh Pasian mizat hong piangkhia ziahziah ding hi. Halleluiah. I vekpi a Pasian lungngaingai leng Pasian inah siapa tawh nasem khawm inah ama vanzat theih ding vivete hi hang. Tua ahih manin a sang pen Zipra he miu tansin aw lu miu mi siangthote. Nang le nang pen siang na kisa kei a, na lawmte khawng pen na muh khialkhial a, Pasian in Jesu Khrist zangah siangtho hong ci hi ve aw. Khat le khat kinuihsan kawmsan a, Lai Siangtho nak sim mahmah maw, no nak sim kei leh hong mawh muhmuh ding hi teh ci na. Amen. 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 Ka thu na theih nop leh na ci aw. Ka thu na, na lawmte kiang, ka thu na tel nop leh kei hong en cikcik ken la, Lai Siangtho sim na hahkat in. Amen. Topa tua khutbetna pia khawm ding hi hang. Halleluiah. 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 Tansin aw lu miu. Pai thaih daw a pawngte na khempeuh hi thei kei ven taw leng na khempeuh a nei thei ding. Halleluiah. Neih theihna a khuan a neite hi hang. Halleluiah. Pasian min note na kiphatsak nang uh hi lo ahi aw. Na kiphatsak nang uh hi lo ahi aw. Pasian minthanna ding na khempeuh a nei theite na hi uh ci maw Korintu sungah. Halleluiah. Neih theihna a khuan neite hi hang. Mi mawkmawkte hi lo hi hang. Halleluiah. Tuni pan kipan pulak ni. Tuni pan kipan Jesu Khrist sungah ka hihna man pen maimai nawn lo hi. Tuni pan kipan ka lawmte a hihna zong maimai nawn lo hi. Mawh muhmuh nawn kei ning. Khial kisa lo ta ing. Lai Siangtho simsim ning. Topa tua khutbetna pia khawm ziahziah ding hi hang. Lai Siangtho i simsim, Lai Siangtho i lungngaih tak ciang Jesu Khrist in kei kua ka hiam ci tel semsem. I tel semsem na in i nuntak i lungdamna hong khangsak semsem. I lungdamna hong khangsak, Pasian phatnopna lungsim om semsem. Thupha sang semsem. Halleluiah. Lawhcing semsem, Pasian minthanna kilang semsem. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah pai thaih daw a pawngte bek tham lo na bang hi ci. Tansin aw lu miu mi siangthote. Jesu Khrist zanga mi, Adam tungtawn a mi mawhte hi napi in Jesu Khrist zanga siangthote hong ci zen e. Mi nang pen ngina kei ta leh hong ci ta leh Pasian in siangtho hong ci. Halleluiah. Roma a lian 8-na sung bang na ci hiam cih leh Pasian a diksak mi kua na mawhsak zo ding hiam? A diksak pan Pasian hi ci khin zo hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Jesu Khrist sangah midik hong cih khin leh dikna cih tua dik kisakna dikna cih kammal pen dikaiō ci-in ah Greek Lai Siangtho na gen tua dikna pen nang i hihna tawh kinga loin Pasian in a tapa hanga nang tua bang hong ciamteh cih kammal tawh na na gen hi dikaiō ci. Tua pen dikna hi. Pasian in ah nang pen midik, mi in bangzah ta hong mawhsak hang, nang Jesu Khrist ngumpa honpa sang nang pen na pianthak kit nak leh mi in nang koi bang hong mu hiam cih tawh kinga ken, Pasian kammal nang bang hong ci hiam tawh kinga in. Halleluiah. Na hihna na ta Lai Siangtho simsim in. Satan in i nuntakna ah thu a nei thei lo na ding Pasian kammal sungah kinga den ding hi hang. Topa'n thakin thupha pia kim ciat ta hen. Korintu nihna a lian 5 neu 21na sungah zong bang hiam cih leh dikna thu na na gen hi. Jesu Khrist sungah kei kua ka hiam cih i tel lohna panin ah Satan in ah mun hong la thei tawntung hi. Tua ahih manin ah Galatia lian 2 neu 16na sungah dikna thu na na gen. Tua dikna kici kammal, Jesu hanga i ngah dikna cih kammal khempeuh pen dikaio cih kammal tawh na na gen hi. Tua dikaio cih pen ei hihna tungah kinga lo. Ei dikna tungah nang bangzah hoih zaw, nang bangzah tungah hanciam a, nang koici, nang i hanciamna bang ciang, nang i kipiakkhiatna bang ciang tung kinga lo in, Pasian in Jesu Khrist hangin nang hong koihna pen dik ci-a Pasian hong ciamteh, tua pen dikaio ci-in a kammal tawh na gen hi. Topa'n telsiam ding thupha pia ta hen. Khat le khat kinuihsan kawmsan, dik hong sa lua ing, nel didek ci phot ni ne. Halleluiah. Khat le khat na kici deuh a, na hanhan hang ken dik hong sa kei maw. Amen, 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 amen. Midikte hi hang, Jesu Khrist hangin dikna. Tua dikna pen ei hang hi lo, Jesu hang. Tua man Jesu Khrist Pasian hong piak tua dikna pen i tel nadingin ah ei le ei i lawmte tungah lihla ding hi lo, ei le ei zong ki-en lo ding. Jesu Khrist hangin bang ka hiam cih tua a kammal sungah zong ding hi hang. Lihla ding hi hang. Pasian kammal lungngaingai ding hi hang. I tel lote thu ngen ding hi hang. Siate kiang dong ding hi hang. A thumna gen to suak pah ning. A thumna pen Satan bang, Satan thuneihna, Satan i nuntakna thu a neih theih pen bang hiam, thu a neih theih nadingin ah bang om hiam cih leh Jesu Khrist sungah thuneihna le vangliatna, a kheh aana neih tek uh. Thuneihna, authority, thuneihna le power, thuneihna le Pasian vangliatna i zat theih lohna panin zong Satan thu nei thei. Zang theih lo bek tham lo, zat ding dana zong ngaihsun thei lo. Innkuan sungah i zong i nuntakna sungah haksatna khat peuhpeuh om pen tua pen thu ngenna i hawlkhiat ding pen hawlkhia lo i zite kong kawk phei pah. Tua ding hi lo. Na kici deuh pen tua ding hi lo ci ni. Amen. Amen. Kimawhsak pah ding hi lo. Pawlpi sung khawng ngaihsut bang ahi lo tak cianga pen thu ngen ding, hawlkha ding, upate khong kawk phei pah lo ding. Nong nupite mahmah cih pah ding hi lo. Topa minthang ta hen. Hong kitukkalhsak nuam Satan om ahih manin tuate pen en bang ci ding, thungetna tawh hawl ding. Nidangin ah siate tawh ka kithuahna khat ah thungetna lam tawh makai in ah Zangkong ka om lai in ah ka siapa un ah bang ngen tawntung ciang na khat peuhpeuh i sep ding tak ciang thu ngen loin pan lo ding. Hawlkha phot ding. Bang hiam cih leh i kammal mahmah hi, en a hoih mahmah ding a gengen in a hiang a, a za khat hi bil a pen na thalgiat thei mawk. Tua pen khanin nasepna hi na hi mawk, na lehzaksak mawk. Zawlthu khawng i gen ding tak ciang zong pen thu ngen masa ding. Amen. Amen. Kei bang thu ngen an tang ka hih mana khatvei ka gen tawh nga lian zen ing ei. Amen. Amen. Kam tampi kisam lo, a hiang thungetna tampi kisam. Khat le khat kinuihsan tampi gen lo ding, a hiang thu tam nget ding ci phot ding le. Thu ngen ngen ding, siate kiang pan thunget khawng khan ding. Amen. Siapa thu ngetsak in, pun len mahmah. Siapa in bel kuama kiang na gensak sam kente. Amen. Na kici lo siapa kiang bel i lungsim taktak i gen phonte siapa in kuama kiang gen se lo ci phot ding ne. Bang hiam cih leh aman Pasian kiang bek ah a gen ding a en i gen phon in, mi kiang a gen ding a en siapa kiang i gen phon hi lo hi ta, aman gen se lo ve. Mate. Topa minthang ta hen. Pawlkhat pen i vai pen bang hiam, Pasian kiangah i gen dingah i gen phon pen Pasian kiangah thu ngetsak hong gensak loin mi kiang tengah phaute na ciah zihziah thei maw. Tua pen i maw vaisah. Khat le khat kinuihsan kawmsan, ka vai pen mi kiangah na na gen kawikawi theih mahmah i vaw senpi ka sak lo cin. Topa in thakin thupha pia ta hen. Halleluiah. Thuneihna le vangliatna. Thuneihna le vangliatna i zat theih lohna. Vangliatna power pen galno nading, sihtan a dingin ah thuneihna pen galphual, khantat mata i muhna ding. Thuneihna pen gentehna na tu, ko siapate kiangah hong zin tungsak mata. Siapate kiang pai dingin ah tuangpipaten va pai phei dingin tuangpipate kong na kikhak dingin tua pen tuan kham phei dingin tuangpipate pai phei lut phei ding. Kua om maw om lo cih zong don nawn lo. A lupna tungah kahto khedap tawh. Tua tak ciangin ah, a sum koi tengah om ding hiam ci sum bawm teng zong hih phei. Tua pen bang kici ding, thakhat thu a 911 hi pah lian ahi ta ve. Bang hiam cih leh tua inn pen tuangpipate thuneihna sungah om ahih manin ken ka deih banga va ciucawk thei lo hi. Tua ahih manin thuneihna, i thuneihna pen i tel lohna hangin ah Satan in i nuntakna mun la thei. I nuntak hih pumpi pen Jesu Khrist tawh a kilei khin. I nuntakna i maban i sipuai, i nuntakna i zita i maban, pawlpi maban khempeuh pen Pasian Jesu Khrist hangin Pasian in eite nuntakna sungah i ni lote tungah thu nei mah bangin tuangpipate in ah tua bang ka ut bangin ka tat theih loh mah, amah hong khuanpih uh lo bangin ah ka hih theih loh mah bangin ah siapate gei zin tung siapate ni teng a lum vaw cihna mun a kilum. Tua pen a siapate maingah bawlngawp dingin amau dong mel lo dingin a khan sungah lut phei dingin a lupna khawng sui phei dingin ut bangin tua tak ciangah sumbawm naih phei dingin tua pen nguta migina lo hita. Thakhat thu a palikte matsak dih ta. Tua ahih manin cihnopna pen thuneihna, na thuneihna na tel leh, na thuneihna, Jesu Khrist na thuneihna na tel leh, Satan in tua na thuneihna na telna tungtawnin, pen na thuneihna na telna tungtawn Satan in mun hong la thei lo ding hi. Tua ahih manin thuneihna pen i tel ding thupi hi. Jesu Khrist dawn naih khantat cin uh i zat ti ciang i khantat pen tisauh ding. Jesu Khrist Pasian kammal in Jesu Khrist na thuneihna bang hiam? Nang kua na hiam? Na nuntakna sungah hih inn pen, tuangpipate inn pen sum tawh a leisa, amau hanciam taka a leisa tua pen kei va pai a ka ut bangah ka sep theih loh mah, ama thuneihna pen a inn sungah bittakin a om mah bangin tua mah bangin midangte zong a hih theih loh mah bangin Jesu Khrist na nuntakna na maban khempeuh thuneihna na telna panin ah Satan in na nuntakna hong nawngkaisakna panin ah amah pen, aw, hihte pen baih tuak kei ci amah zong a dekkhuat a, amah zong a na ciah khiankhian hi zen ahi ve. Baih tuak kei. Khat le khat kinuihsan kawm san, baih tuak kei teh ci maw kei. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Satan dekkhuat kei ci, ci maw kei ka lai hihte pen. Hih Columbus pawlpite bel Jesu Khrist sungah kitel cian mahmah. Jesu Khrist kei kua ka hiam? Ka nuntakna bang hiam? Ka khantat bang hiam? Kei kua ka hiam? Tel cih takah tel mawk. Pasian thu lungngaingai mawk. A tel zawh lote om lo thu ngenngen mawk. Siate kiang hoih taka Lai Siangtho thu pai thu ngen dong mawk. Siate na hilhcian ngekngek mawk. Amau ta thadah lo mawk. Zingsang khawng tho baih. Thu ngen mawk. Lai Siangtho khawng simsim mawk. Zingsang tungah siate khawng bang va phong phei liang. Dong nuam kei mawk. Hih bang mawk pen bel hih Columbus pawlpite pen baih ken cei didang ciang bel hih peuhmah bel hawh phei nawn kei ning ci lawmpa pen lungkia mahmah khin hi zen ahi ve. Amen. Amen. Khat le khat kinuihsan kawm Satan a lungkiasak mahmah pa hi teh, nu hi teh ci ning. Amen. Hih teng hong et tak ciangah pen Satan lungkia mahmah ta hi. Baih ken ci a ci ta. Hihte mawk bel a hun hun a tendan khawng hih zelzel mawk. Crusade khawng bawl zek, lamlam mawk ka lai. A lam vanglak ciang kei bang hong tuan zal ni nek mawk in. Awl kei. Nai vet nawn kei ning ci hi mawk a ve lawmpan. I vekin pulak ding Satan aw. Manlang takin a gamla theithei ah taimangin kong delh suk kha lai deh. Halleluiah. Tuan, ina na kheu nai cih tuan dih nei guai. Pai mengmeng. A taw sui. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah Jesu Khrist sungah Pasian hong piak thuneihna, i inn sungah thu i neih mah bangin i nuntakna sungah thu nei Hih Jesu Khrist man tawh a kilei nuntakna sungah thuneihna hih pen nang na thuneihna pen na telna hong nawngkaisak nuam a om leh hawlkha ding, hih pen kei thuneihna huang hi. Columbus pawlpi ahi bangah Pasian kammal kong pulak theihna pen siate le upate le pawlpite in mun hong piak mana ken thu a gen thei bek hi. Hong pia kei lecin kei thu tawh kong pai in ah, i teng pai to ni to leng siate in bangci ding, hong telkhial ding hi. Tua ahih manin thuneihna pen i tel ding thupi hi. Tuate vangliatna, i khantat pen a ti, khantat pen a ti sa khit teng, khantat pen hoihtaka i ti sau khit teng, Pasian kammal tawh i nuntakna sungah, i nuntakna i maban, i nuntakna i cihtak ciang i future, i maban khempeuh zong, i nagat khempeuh zong, i sipuai ta leh, i camai ta leh, i inthau i ta leh, i maban khempeuh pen ei thuneihna sungah om ahih manin, tua i thuneihna pen, tua nesa khantat sungah pen, Nokapadaw sungah pen, ei pen a mituai zung tampi tak i khak theih ding bang kitas. Nokapadaw Pasian kammal lungngaingai, Pasian kammal simsim, i tel lote siate dong thungen Kha Siangtho kihilhsak ding. Topa minthang ta hen. Kha Siangtho hilh ding khong ngakngak in a Lai Siangtho sim mel lo. Kha Siangtho hong hopih le zong a Lai Siangtho sim kei mawk lai cin bangci tel ding. Khat le khat kicin, Pasian hong hopih ding peuh ngakngak in a Lai Siangtho sim mel lo khong a om thei mawk hi hang cin. Tel mel om lo mah. Ei pen Pasian hong hopihna maw, man maw, man lo ci i tel nading ei Lai Siangtho sim kul. Tua in ah Paul in bangci, Sawltak 17:17na sung, Beri miuta, Beri khuate pen Thessalonica te sangin ah thupi a thu miat zaw hi ci. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ngekngek in ah Paul te le nungzuite thugente pen man maw, man lo ci a khentel thei, Lai Siangtho simsim lungngaingai ci maw. A Satan kiang pan hong pai maw cih lah tel lo, Pasian kiang pan hong pai cih lah tel lo. Bang hang, Lai Siangtho sim thadah hi photphot. Tua pen piang lo, piang lo. Na ci dih ve, piang lo, piang lo. Halleluiah! Topa'n thakin thupha pia kim ciat ta hen. Jesu Khrist sungah na khantat ahi, na dinmun thuneihna, thuneihna le Pasian hong piak vangliatna, Pasian nang le kei pen vangliatna, hih cina damsak theihna, tua hi kei leh dawi hawlkhiatna, tua hi kei leh Pasian vangliatna, power hong pia, suh Jesu-te hong pia. Tua bek tham lo Pasian in midangte tungah zong lamlah theihna, Pasian in pilna hong pia. Tua Pasian in ah kha khentel theihna ahi, Kha Siangtho suh Jesu-te, hih pen Kha nin maw, Kha Siangtho maw ci khentel theihna hi zong, tuate hi zong bek tham lo in ah galte i nawngkaisakte pen thungetna tawh galte hawlkhia in ah Pasian vangliatna explosion, Pasian vangliatna pakkuai muh a lamdang taka a piang thei. Bek tham galphualte pen bong cia in ah tua galphualte ah nasia tak explosion piang in ah mite tungah na lamdang piang in ah mite a kikhelsak ziahziah thei. Mite nuntakna pen Satan thuneihna nuai, mongmai khuamial nuai panin ah lumlet in ah Pasian hehpihna tokhom ah a paipih zo, a puak zo, Pasian vangliatna na sungah om khin cih theih kul hi. Halleluiah. Mi mawkmawkte hi lo hi hang, Topa minthang ta hen. Columbus pawlpite le maban pen tunin limci hi. Pasian thadau ni le Pasian laptoh tampi tak a sawt lo hong piang lai ding hi. Leitung bup ah mission a sem ziahziah dingin Topa'n hong thupha hong pia khin ta hi. Na nuntakna hauhna hong luang ta hi. Pasian hoihna in mun la khin zo ta hi. Nong mangngilh loh ding bek uh thupi ding hi. Amen. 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 Tuma kum 8 lai in ah Columbus siapate inn nuai ah kam kisang in ah hih Columbus pawlpite pen maban ah Pasian nasepna lamdang bang piang ding cih prophet den in ah gen khin ah a sawt lo in piang pah mawk hi. Pasian in thupha pia hi, van hoih nono khong na nei mawk hi uh teh. Hi a nei kum 8 bang kizang ta ciah zong laih phat pianpian ta maw. Ahi hang Pasian in maban ah ama sepna lamdang teng piang lai ding hi. Kizang thei mahmah lai lel sam piahtana kei. Amen. Ahi a sawt lo hoih zong pai lai ding hi. Topa minthang ta hen. Siapa bang vaihawm ah buai mahmah ding mawk hi. Topa minthang ta hen. Maban ah siate tawh, Pasian mizat minthangte tawh Columbus panin ah Pasian mizat minthang Zomite sungah leitung bup ah Pasian in mission a semkhia ding bek tham lo in Pasian vanzat tampi tak hih pan hong piang ding hi. Hih sung pan sungtum pusuak ziahziah ding bek tham lo in pawlpi khang ziahziah lai ding hi. Topa minthang ta hen. America bek tham lo leitung mun tuamtuam panin ah Columbus pawlpi ah mi hong pai ziahziah hih pawlpi pen khan cihtak khang ding hi. Topa in tua dingin ah tunin thupha hong pia khin zo ta hi. Jesu Khrist na mun bang hiam? Tua banga khan theihna, tua banga neih theihna, tua banga na khempeuh neih theihna a khuan a nei na hihna pen i theih loh tan Satan hong khem kei. A hiang tuni kipan thei ta i hih manin ah Satan hong khem zo nawn lo ding hi. Hihte bel khem zawh baih ding hi kei, aman a ci ta. Lawmpa pen a senpipi na a tai mang hi ta hi tun. Amen. Halleluiah. Taimang ta lawmpa. A hun le taimang hen. Ip lah se khang. Ngai khang ei. I vekin pulak ding, Satan aw, na senpipi na, na taimang ta in. Na hun le zong a hun a cing nai kei phial zongin, tua neu lo kuamah va tuaksuk mai in, hong kingai khol lo hi. Ko tua ci ta ung. Topa tawh khutbetna pia khawm ziahziah ding hi hang. Ina i hunte zong tam to i mana i teng khansa pi khat mah ahih manin ah, tampi tak gen to nawn kei ni in ah, Jesu Khrist sungah thuneihna le vangliatna, Pasian thupha, na khempeuh a hih thei, Pasian vangliatna le thuneihna hong piak ngiat ahih lam, a thokik, sihna kongte in dal zo lo in a thokik hong phuto laulau kei. Ina hong thokhia. Vantungah kahto, ni 40 leitungah om, bek tham lo vantungah ni 40 tak ciang hong buaksuk tua Kha Siangtho, Pasian vangliatna, sihna kongte phukham a, a thokik, na khempeuh kikhelsak, na khempeuh everything change, na khempeuh a kikhelsak pa i vangliatna na sungah om, pawlpi sungah om cih na theihna in na nuntakna nisimin ah hong lamdangsak ding hi. Halleluiah. Mi mawkmawk hi lo hi hang. Mite in hong koici mu hiam cih tua kinga ken. Nang le nang koici mu, koici kimu kei hiam cih tua kinga ken. Jesu Khrist sungah kei kua kei hiam cih tua kinga hi. Halleluiah. Halleluiah. Na thanem nading thu tuamtuam om inteh, ahi hang thudon ken, na lampi pai lel in. Kawlte in ah bang na ci hiam, khui hau lo, khai ma so mu. Khualzin pa khat pen, khualzin pa khat gimna khat nei. A hiang ui naknak mawk ahih tak ciang, ka laih ui naknak mawk cin, tua ui nak tua buaibuai mawk le a khualzinna pen cik ciang tung mawk ding. Khat le khat kinuisam le, ui khong naknak hangin na pai nading pen pai ding hi lel hi cin. Amen. Amen. Na vai pen na zop ding hi lel hi. Khui nong nak manin ah na vai pen a tawpna a tung hi lo hi teh. Ui pen amah a nak nop le nak ta hen. Nang pen na pai ding hi. A cih ni le piahtana kim le pam mite in bang hong ci hiam cih tungah na kingak le na nuntakna pen lamtung lo ding hi teh. Jesu Khrist ah kei kua ka hiam cih tungah kinga inla kalsuan liuliu in. Halleluiah. Halleluiah. Pai, pai giamgiam ding. Amen. Pai geugeu ding. Halleluiah. Topan thakin thupha hong pia ta hen. Jesu Khrist sungah i hamphatna, Johan lian 14, neu 14-na, Jesu Khrist sungah ei Pasian hong piak hamphatnate i tel lohna hangin zong Satan in hong nawngkaisak thei hi. Jesu Khrist sungah hauhna a zawng ding mah kingaihsunsun den. A zawng ding mah kingaihsun, a gentheih ding mah kingaihsunsunna pen bang hang? Lai Siangtho hoih taka i lungngaih loh man, i sim loh man. Jesu Khrist sungah Pasian kammal, Pasian pen i lihlah tak ciangin ah, den a i gensa mah, Jesu sungah lihlah ding, a pualamah dak lo ding. Amen. Jesu sungah lihlah ding. Jesu Khrist sungah Pasian in kei bang hong pia hiam cih Jesu Khrist kongkhak sungah, tua sungah lihlah. Bang hiam cih Jesu in kei kongpi ka hi hi. Keimah sungah lut unla, Pasian i minthanna kei sungah zong un a ci. Topa minthang ta hen. Jesu sungah dong, zong lo mawk in, dakdak mawk, dakdak mawk hi tak ciangah, piahtana teng mu mawk. Peter yu e. Peter yu Topa Jesu in ah, hong pai o, ci tak ciangah, amah zong, Pasian um mai ciangah, Topa kei zong pai nuam veng ci tak, hong pai ci tak ciangah, tuaksuk pah bilbel amah zong. Tuaksuk pah phengphang mawk.